ma che ce prega che ce ne importa si lo stardino c'ha messo la voi mandate affanculo tutti ma se bazzardate a farlo con me e mia moglie sono guai eh sta tranquilla Angelina attenti ci mandiamo affanculo subito ci ci mandiamo da per conto amore ma saranno tantinello grazie peppe ti sei mangiato anche il fico come vedete si sale senza nessun problema ripeto si sale senza nessun problema è arrivato il marchese del grillo coi fiori in mano e il cazzo a spillo bellissimo ecco dietro di me Masto Andreia il grande Masto oh qui c'è un fraccio che deve andare a pisciare in fondo a sinistra a perdere il culo a perdere il culo a perdere il culo a perdere il culo che cos'è da giusto ripresento tutto il gruppo Bohemio e quando il vino non be' ci arriva il corso a me arca arca lo zombe luce fa' il cazzo a me per farla corta per farla breve mio caro ste portace da bebe da bebe da bebe oi silenzio che cosa è che sei un bacio un bacio a me l'è scissionisti ciao ciao pronto? e da mancusa e quante ne trovi di dolores in giro Silenzio!